Eesti head jalgpallisõbrad , tervitame teid Kadrioru staadionilt vägagi-vägagi palavalt Kadrioru staadionilt , kus siis loodetavasti vähemalt sama kuum jalgpallimatš õige pea algamas on . näete siin UEFA kolme suurt karikat , täna siis järjekordne etapp , kolmas peatuspaik karikate ringreisile . kolm suurt Euroopa karikat , meistrite liiga seal keskel ja kõrval siis abiks Michael Mikson , Sten Klaasen ja neljas kohtunik Egert Pajustik ning Tarajev andiski avavile ja Levadia seda kohtumist alustamas on . siiste õhtul alanud Kalevi ja Levadia naiskondade mõõduvõtus see joogipaus oli , aga Debelko on ka hästi seal , Joti hästi võtab jalgadega ära . said väikse loengu Tarajevilt , kuidas mängida seda nurgalööki . reeglitepäraselt tuleb kõrge pall kastis Fraka ja super Joti järjekordselt . Fraka sai kuidagi Zlatan Ibrahimovicilikult seda palli jalaga päris kõrgelt lükata maapõrkega . võtab Fraka kaasa , paremal on Roosnup . Roosnup senderdab Debelkole ja Debelko lööb ja posti ja lööb teise ära . lööb teise ära Kando ja nüüd on ikkagi ka Ljoti ülemvõim seal värava suul murtud , sest no sinna ta ei saanudki enam ette jääda , oli seal nii palju ebaõnne ka tal ja Levadia sai 18. minutil oma tahtmise . Debelko ei suutnud , aga Kando sealt meetri pealt koksab ära ja näete siin saab rahulikult rinnat Katsuki ja teistega kokku panna . vägagi tähtis värav see Levadial oli , sest pole nende viimase aja esitused tulemuse mõttes kiita olnud , viimati ju liigas viigistati Kuressaarega ja seejärel kaks ebaõnnestunud , no kas või mängu ebaõnnestunuks nimetada saab , aga kahtlemata taheti ikkagi . ühega lükkab edasi Kruglov Harinile ja Harin põhimõtteliselt üks-ühele tuleb ka löök ja Ljoti taas . 3-3-le tullakse , tuleb hea sööt läbi Roosnupult . Roosnup ise on kastis , läheb sööduga veel , Kando lööb sellise koha pealt üle , Ljoti . mängitakse Kandole see külje out , Kando efektselt tahab Debelkol jätkata . küpsetavad ise siin Vaide kaitsjad , väga ohtlikult on pall lahti ja nüüd Fraka lööb , aga joone pealt tuuakse ära , näitab Tarajev , et ei olnud pall üle joone . ja seis on jätkuvalt 1-0 . oli seal Ljotil natukene konspektid sassis ja olid seal ka kaitsjatel . teiselt äärelt Kruglov on palju rohkem tõusnud , Kando poeb hästi sealt Lotsa joone pealt läbi . edasi poeb ja tulebki ära , suurepärane eeltöö Kandolt ja Jevgeni Harin lööb siis 37. või 38. täpselt , ei ikkagi 37. minutil . staadioni tabloo juba kümmekond sekundit eespool on , aga vahet ei ole see kellaaeg . Jevgeni Harin igatahes 2-0 Levadia juhtima viib ja nüüd on asjad hästi praegu Levadial ja kaheväravalisest kaotusseisust on Paide-sugusel meeskonnal kindlasti päris keeruline Levadia vastu tagasi tulla , aga mitte võimatu . näeme , et Egert Pajustik juba seal seda neljanda kohtuniku tablood sätib , Roosnup lööb ja milline värav sealt kastijoone pealt , paneb Puraka ristnurka ja Andrea Ljoti on kolmandat korda selle mängu jooksul üle mängitud . 3-0 ja Mark-Oliver Roosnup , kes on ka päris hästi siin mängu ja esimest poolaega mänginud , sai endale teenitud ja vääritud värava kirja ja Paide meeste kehakeel on küllaltki nukker , sest siin Kadrioru kuumas katlas nüüd teised kontot avada ja Paide tegelikult ei ole ka kindlasti veel alla andnud lõplikult , aga tuleb Srakale löök ja Ljoti nüüd seda karistuslööki andma läheb , tuleb täpselt Neemelo peale , Neemelost põrkab see ikkagi üle ja kas oli Märten Pajunurm , kes otsis oma Eesti esimest väravat siin . veel üks võimalus Levadial ja nüüd on Debelko üks-ühele pääsemas Ljotiga ja jõuab Debelko enne pallini . värava ees on Märten Pajunurm , lööb Debelko löögile ja paneb väga terava nurga alt selle neljanda ära ja saab ka ikkagi Levadia suurim väravakütt sel hooajal oma tahtmise kätte ja 17. tabamus on tõsiasi . Roman Debelko 4-0 Levadia juhib . ja viimane lisaminut seda kohtumist on veel minna . Debelko vääris tegelikult seda väravat , tegi ta päris palju roppu tööd , hakiti teda vea hinnaga ja igat moodi ja nüüd ta tõuseb siis väravakütid edetabelis 17. peale Zakaria Beglarishvili kõrvale ja teist kohta jagama . Lilju siis viie värava kaugusel pikalt eest ära on ja neljandat-viiendat kohta jagavad 12. pealt Dmitri Barkov , Tristan Koskor täpselt sama kaugel .